que oui, il y a des gens à l'UFDG qui ne veulent pas, et cetera, et cetera. Ok, ça n'a pas d'importance parce que c'est l'avenir qui va venir. C'est que moi, je dis, restons sur le sujet. Dans quelques semaines, ils vont être servis. C'est tout. Donc, patience, patience, patience. Parce qu'aujourd'hui, à épiloguer sur quelque chose qui va arriver demain, ça sert à rien. Combat politique, c'est pas des combats de charité. Donc, il faut absolument que les gens et les autres comprennent ça. Encore une fois, pour ramener les choses à terre, est-ce que vous prendrez le risque de présenter quelqu'un que vous savez qu'il y a un risque, disons 50%, 50% de chance, ou de risque, d'être éliminé de la présidence? À l'UFDG, le présenter, c'est prendre un risque de voir son candidat éliminé. Vous avez beaucoup de chances d'être éliminé. Beaucoup de risques d'être éliminé. Beaucoup de risques, surtout dans les démocraties cocotières là. Mais en tous les cas, il faut se rendre compte que ça a une conséquence. Il restera malgré tout dans un rôle qui est très limité, parce que le pouvoir tient toujours quelque part une possibilité de l'écarter du jeu politique. Donc voilà. Donc, ce n'est pas automatiquement qu'on va vous éliminer. C'est à la Cour constitutionnelle. Mais tout le monde sait que les candidatures sont validées par la Cour constitutionnelle. Après, si les gens ne savent pas, bah, tant mieux. C'est à la Cour constitutionnelle. Mais comment vous voyez que le seul fait d'éliminer le gars là pour l'empêcher d'être président, c'est l'empêcher d'être candidat? Et on peut le faire légalement en passant par la Cour constitutionnelle et rejeter la candidature. Qu'est-ce que vous allez tirer par? Ils vont dire non, non, laissez-le quand même venir. Je pense qu'il ne faut pas jouer. Non, c'est pas ça. Moi, je pense vraiment les choses de façon simple. Donc, il faut dire que ça ne se fait pas simplement. Bien sûr, le président. Ousmane Gawal. Ɓiɗɗo yurmuɗo. Yurmuɗo. Billahi ɗa yurmi. Tu me fais pitié, Ousmane Gawal. Hay. Dieu a toujours détesté ceux qui ont combattu ou ceux qui combattent leurs biens serviteurs. Donc, cet audio, il fallait le ramener. Il fallait ramener ça parce que ça a été toujours son plan. Depuis, si vous voyez la maison de Cellou a été démolie, les Ousmane Gawal, les Amara et autres sont derrière, les Sadiba et tant d'autres. D'accord ? Et vous l'avez entendu. Ceux qui n'avaient pas eu la chance d'écouter cet audio, il y a un peu longtemps que cet audio-là est sorti, c'est-à-dire leur machine, c'est ça, ils l'ont envoyé dans le gouvernement pour détruire l'UFDG. Mais et lui et tous ceux qui l'ont envoyé, Dieu va les détruire. Dieu va les détruire un à un. Rassurez-vous-en. Cour constitutionnelle, n'est-ce pas ? Nous attendons la mise en place de la Cour constitutionnelle en Guinée. Pas pour ne rien. Tout ce que vous dessinez aujourd'hui, tout ce que vous manipulez aujourd'hui pour faire tomber Cellou Dalein Diallo, vous ne pourrez pas, on waawataa. Ko Alla jiiɓata fii mon, ko on jiiɓiiɓe. Alla non ɓeydu jiiɓugol fii mon. Mi torike jamaa on, o suumayee, barke o suumayee wonɗo arde ɗoo. Kala faalanaaɗo la Guinée moƴƴere, mi torike on, ko yen jonnindir juuɗe, yimɓe jaabanaaɓe, du'anaaɓe, kala koy koɗo e nder laalal ngal aduna ngal, min torike on, jooɗanee, naatanee kalwa, jooɗanee, janngon Faatiha fii ɗii dakkali, kala dakkali e nder la Guinée, wonɗi monee la Guinée, maa wonɗi monee yimɓe moƴƴuɓe faalteeɓe ndin leydi, yo yaaru yeeso. Kala jooɗiiɗo fii tun jiiɓugol mo goɗɗo goo, fii jiiɓugol programme Guinée, mi torike jannganayɓe Faatiha. Men ronki, jeunesse on ronki, jeunesse on ronki, jamaa on ronki, e mawɓe ronki. On nanii to Ousmane, fii ɓe nanta ɓen français, ko o yewti kon ɗoo, Cellou, ɓe rewa rewete ɗen fof ɓe bloka mo, tembe ɓe heño. O surtout ɗe leyɗe Afrique ko tawata wi démocratie on no anndaa ko démocratie yoolo yaala, ko démocratie loope, démocratie jaañe. O nanga e waɗa ni jiiɓa o, no faaliraɗaa. Donc ko kamɓe ɓe anndi ko ɓe blokata Cellou. Laamu ngun no mari no blokira mo, no empêchira mo few. Ko konto woni ɗon ka Cour constitutionnelle. Ko ko ɗon. Parce que wo fii blokugol, empêchugol woto Cellou ardo la Guinée, ko empêchugol mo hara o yaale élection. Parce que fof no anndi so élection, ɗum annotaako jooni non. Ɗum ɗoo ko message men en fow. Si en jooɗike Guinée, en jooɗike nder aduna on, Enen e ɗuuɗugol men, enen militant UFDG. Enen e margol men feereeji. Tous les militants et sympathisants de l'UFDG. Nous sommes les plus nombreux aujourd'hui. Les plus nombreux, ceux qui sont dans l'esprit de Cellou, sont les plus nombreux. Si nous nous asseyons jusqu'à ce que ces voyous sans valeur ni foi arrivent à écarter Cellou Dalein Diallo, arrivent à détruire ce monsieur, wallahi, ce ne serait pas Cellou la faute, ce serait nous. Nous devons passer par tous les moyens possibles pour empêcher ces voyous à exécuter leur programme malsain, leur programme satanique, leur programme d'enfer du septième degré. Si en jooɗike haa ɓe, so on yi'ii koy piiji ko ɓe woni waɗde kon ni. On yi'ii koy piiji ko ɓe woni waɗde hoore Cellou, président Cellou. Woɓɓe daro inna, "Non, to wowlu fii ɗum, to wowlu fii sujet Cellou." Onon on anndaa kon feetuɓe. Yaafe kon feetuɓe onon wonɓe ɓe wolde ɗum. E politique, min si mi wowli an a fanki, ko mi wowli kon ko ɗum jamaa on ƴettata, ɓe jogoo. So on anndaa, min si mi wowli, hay so ko fenaande mi woni wolde, ko kanko on ƴettete. Parce que ko ɗum ɗon jamaa on nani. Onon jottooɓe inna on répond l'imbécile dans le silence, c'est pas en politique. Politique ko gite e gite, hunduko e hunduko, kine e kine, tiinde e tiinde. Donc, ɗum on ton, mo addi natte. Mo addi natte. Ni ni Ousmane, mi wolani on ko fii o ministère de l'administration. O anndi ko ɓen tawete programme élection la Guinée. Ko ɗon o woni juulude, o woni toraade Allah, ko ɗon o woni négociude, ko ɗon o woni finansude, kala ko woni finansude ni, ko ɗon o woni convaincirde Doumbouya e luttuɓe, fii yo ɓe accu o ardo ɗon, parce que kanko ni Sar Wright e Mori Condé, il se peut que ɓe reconduise. Donc, ko ɗin programme ji woni jouude ni. Fii wo yo wonu e poste stratégique, lan sabbi mo non. So tawi mo sikkude haray o yii goɗɗo wolɗo ɗenngal ngal woni wolde no halfine ɗin poste ji. Ɗin poste stratégique ji ko humodi élection Guinée. Ma armée, tawata ko armée on tigi. Hay so ɓe waɗiima ɗon, ɓe adde contrôle ma, c'est que ko radar ji hoore ma. Parce que ko ɓe faalaa kon ko ɗum watta. Ɓay non fof ko yonso, yansa, wonso, wansa, on fof mo ko yimɓe. Mi anndaa on no Allah waɗiri on. On hettay. So tawi an Ousmane, e yimɓe yewtirɓe ɓaawo ma, so miijike on bonna yangi UFDG, mi torki Allah, Allah bonnu, Allah jiiɓu fii programme ji mon ɗin. Men sacrifiotaako. Men waɗa combat mo men waɗi. Militant e sympathisant e nder aduna Allah, woni Europe, woni Amérique, celle ɗen fof, woni Angola, woni celle ɗen fof. Ko honto woni yimɓe respectaali ma, towni fii ma, ɓanti fii ma, ƴetti jawdi jonnu ma? Tawata hannde an ko ya tawtu woɓɓe, jiiɓa programme on parti, jiiɓa miijoɗa jiiɓugo programme président on parti. Allah jiiɓa e fii mon, on fof mon gooto gooto, billahi. Kala yewtirɗo ɓaawo mon, mi torki Allah, Allah jiiɓu fii mon, Allah bonnu fii mon. Parce que vous êtes des satans. Billahi ko yimɓe dugulaaɓe. Hakkunde Allah ko yimɓe dugulaaɓe. Mi torike on sentane on vidéo. O yaha haa Ousmane Gawal nana o. O yaha haa kala wonɗo mo supportude nana o vidéo. No yurmi quoi, au fait. No yurmi. No yurmi. No yurmi. Sa mi, no miijitoɗaa tawa ko non mettiri. Ko ɓen fof woni bonnude valeur. Yimɓe ko inneten o yiɗe mari yimɓe, yimɓe kelɗuɓe. Nane non ko ono Ousmane Joronɓe wonɓe on no, Ousmane no kelli ɓuri Cellou. Naare no wayi hannde. Nan lafa biyen suwa ɓe si ardike leydi. Ɓe waɗa e ndi. Ɓe waɗa e, mi anndaa honno ɓe waɗirta ndi. Ɓe waylita ndi, ɓe waɗa e ndi yiite jahannama. Ouais, on va empêcher Cellou, ne soyez pas pressés, nous on sait comment on va l'éliminer. On eliminataa mo Allah eliminaali. Ko anniye bonɗo marɗo. Ko Allah non anndi ko watta ko. Allah le tout-puissant, le dernier mot. Kono si en jooɗike haa ɓe waɗi Cellou masiibo, ka ma ɗum haa ɓe inni Cellou présentotaako élection, ɗum yalti. Jam e kisiyee. Kamɓe woɓɓe ɓen ɗum, ɓe ninsaali ɗum aduna e laakara. Haray billahi fof men haray ko en taafuɓe. En ɗon duwa rewde reweteɗen fof. Kala wonɗo e ɗii ɗumaaji, hiɓe anndaa, na suuɗiiɓe. Na suuɗiiɓe. Ko yo ɓe accu piiji ɗin rewra no haaniri non. So ɓe fijirii jurgol institution ji ɗin fii manipulugol piiji ɗin, fii kamɓe ɓe won tun, anndinen ɓe ndii leydi ko kafaandi. No metti. Ne'on goɗɗo, looton mo, bambon mo, ɓornon mo, ɲamminon mo, waɗon promotion makko, o wona député, o wona piiji fow. Ɓe ƴetton, ɓe ɓannita, o yiltitoo contre mo. Nii nii kadi en nanii wonandema woɓɓe goo quand même no prépareede fii yahugol ton ka CNRD, gollugol e o gouvernement Monsieur Bah Oury, wonɓe e UFDG. Nii nii, liste on lan jogii, mi anndinaama fii maɓɓe. Mais peu importe. So ɓe yehi ɓe jokki haaju maɓɓe, je leur souhaite très bonne chance. Kono kala miijiiɗo yaay ka laamu, miijo waɗay retour contre UFDG, wallahi men combatay on. Allah le liɓay fii mon. Parce que ko hoore ko laaɓi puy menen men woni. Naa men naafigi, nous on a une dignité. On a une dignité, on est constant dans notre combat. Naa de mbuuɗi. Ko goonga e nunɗal men jokki. Si ko buuɗi no hanno menen kadi men yeyno, hanno men woni no naafigi. Allah dandan non min naafigiyaagal. Mi alaa fus, mi alaa hay fus. Kono alhamdulillahi, konngol an ngol e nunɗal ngal mi wondi ngal, mi wona e ɓaawo mum. Je suis derrière l'UFDG. Je suis dans l'esprit de son président et jusqu'à la victoire finale, inchallah. Hay si peppiiro on tigi alaa heɓude e mum. L'essentiel ko yo goonga kan ɲiiɓu. Pauvre de nous. Joɗɗen. Ndaaren ɓe nani. Inna enen no, il faut pas parler, il faut joɗɗen ndaaren ɓe. Ay, ɓe yoɓude sukaaɓe mbuuɗi. Ɓen no waɗde manipulation ji. Kamɓe kadi o yii miijooji maɓɓe ɗin. Ɓe weltorini Ousmane feetere parce que ko ɓe faalaa kon ko wonaa Cellou ardo Guinée. Ɗum ɗon fop, mais on est tous d'accord sur ça. Kono Allah mo windani on, so tawi Cellou no windana jullere, nden jullere présidentielle Guinée. Billahi Allah accay ɓe e ɗoyngol septième degré jemma. Ɓe jiɓo anndude kono piiji ɗin feƴƴiri. Allah ɗaanaaki. Kono wakkiloɗe nani. Allah sortu naafigiiɓe ɓen fof hakkunde men. Ɗe yurmi on, ɗe yurmi. Billahi ɗe yurmi.